Asɛnta. Oga. Asɛnta. Oga, oga. Asɛnta. Oga. Ga kɛji mulu. Asɛnta. Minyɛmimɛi Ga-Dangme bii fɛɛ, wɔkɛɛ Asɛnta. Naa, bɛ Nyɔŋmɔ duromɔ, eku sɛɛ eshi duromɔ mli ekoŋŋ eha wɔ. Ni no hewɔ, wɔwo Asɛnta nifeemɔ nɔ srɔto ko. Ni ebiɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ana dɛŋ aha wɔ be fɛɛ be ni wɔbaaba akɛ wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ miiha maŋbii yɛ kpaa nɔ. Anyɛmimɛi, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, wɔ fɛɛ wɔle, aloo be mli ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ wɔnyɛmimɛi Muslimfoi lɛ, amɛyɛ amɛbei pɔtɛɛ ko ni akɛshwɛɔ mli, ni ji Ramadan. Ni kɛshɛ nɛkɛ be lɛ, wɔnyɛmimɛi ni ji Ga-Dangme bii ni amɛtsɔmɔ tuubabii lɛ, aloo jeee nakai, mɛi ni amɛyabote Muslim jamɔ nɛɛ mli lɛ, bei pii lɛ, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ sɛɛsɛɛ, wɔnaaa nɔ pɔtɛɛ ni amɛfeɔ, wɔnuuu amɛshishi. No hewɔ bɛ, wɔmiitao ni wɔle nibii amli jogbaŋŋ yɛ Ramadan nɛɛ he, ehe sɛɛnamɔi kɛ nii kɛ nii. Ni wɔkwɛ nu mli, wɔkwɛ daa mli lɛ, wɔna akɛ mɔ ko bɛ ni baanyɛ egbala Ramadan nifeemɔ amli eha wɔ jogbaŋŋ tamɔ wɔ diɛŋtsɛ wɔnyɛ awo, Doctor Rabiatu Ama. No ji akɛ wɔnyɛ ŋmɛnɛ wɔshɛ ekuei shishi koni Doctor Rabiatu Ama agbala Ramadan gbɛjianɔtoo lɛ mli eha wɔ. Shi nyɛle nɔ ko, wɔmiifo wɔhe shra ni wɔba. Asɛnta. Asɛnta. Wɔnyɛ Rabiatu, Doctor Rabiatu Ama. Etɔ bo dani ona. Doctor Rabiatu Ama. Ofainɛ obi fɛɛ. Ofainɛ mibi jogbaŋŋ. Ofainɛ bo hu ojɛ fɛɛ. Oo, mijɛ jɔɔ. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Wɔkɔ na mi yɛ biɛ ŋmɛnɛ. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Mikɛ hejɔlɛ babaoo diɛŋtsɛ eba oshia. Bo kɛ Islam eba mishia, ejaakɛ Islam lɛ no ji hejɔlɛ jamɔ. Nakai, nakai, nakai. Wɔnyɛ awo. Nyɛ. Dani maya nɔ mabi akɛ te wɔ papa kɛ bii kɛ nabii fɛɛ yɔɔ fɛɛ. Fɛɛ mɔ yɔɔ jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔyɔɔ jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔyɔɔ jogbaŋŋ. Kɛ akɛɛ Ramadan, mɛni edamɔ shi kɛha? Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, Islam jamɔ, edamɔ akulashiŋ enumɔ komɛi anɔ. Ni akulashiŋ nɛɛ, nɔ ni jeɔ shishi ji wɔtsɛɔ lɛ kalimatu shahada. Ni obaahe oye, ni okã kita akɛ shi Nyɔŋmɔ kome yɔɔ, esɛɛ mɔ ko mɔ ko bɛ, ni Nyɔŋmɔ ko hu bɛ ni esa ni oja yɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ sɛɛ. Ni etsulɔ kɛ egbalɔ ji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ji Nyɔŋmɔ hejɔlɛ aha lɛ, no ji klɛŋklɛŋ. Nɔ ni ji enyɔ ji obaasɔle shii enumɔ jenamɔ, afee lɛ oti kɛ krɛdɛɛ akɛ Muslim fɛɛ Muslim lɛ esɔle shii enumɔ jenamɔ. Hewɔ kɛ jetsɛre ni ji hulu lɛ, dani nyɔɔŋ hulu lɛ baate shi lɛ, wɔyɛ ekome. Ekɛ shwane mli, wɔyɛ ekome. Beni nyɔɔŋ hulu lɛ kɛ e recline yɛ blɔfo mli lɛ, wɔyɛ ekome. Eba shi. Kɛ hulu shi nyɔɔŋ, wɔyɛ ekome. Ekɛ gbɛkɛ, wɔyɛ ekome. Ekɛ nɔ ni ji etɛ ji, obaajie onia, ni ji zaka. Hewɔ Muslim fɛɛ Muslim ni otsɛɔ ohe Muslim lɛ, akɛɛ kɛ oyɛ ninamɔ ko, ni nɛkɛ ninamɔ nɛɛ, afi eba ni ona nɛkɛ ninamɔ nɛɛ, ni bo gbɔmɔ, oshɛ nuu loo oshɛ yoo, ojwɛŋmɔ kã shi kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ni nɛkɛ ninamɔ nɛɛ eshɛ blɔfo kɛɛ threshold, eshɛ a certain minimum lɛ, esa ni ojie onia yɛ nɛkɛ shika nɛɛ nɔ, ni okɛwo fotro ko mli, koni agbɛnɛ mɛi ni lɛ hu bɛ eko ni amɛhiɛ yeli kɛ buamɔ, kɛ mɛi krokomɛi ajie nɛkɛ shika nɛɛ eko ni amɛ hu akɛkwɛ amɛ. Ekɛ no sɛɛ, wɔyɛ nɔ ni ji saum, aloo Ramadan. Ni Ramadan nɛɛ, no ji akulashiŋ ni ji ejwɛ, ni ekɔɔ nyɔɔŋ krɛdɛɛ ko he. Nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ. Kɛ akuranshi, oti, oti pillars office pɔtɛɛ. Islam mɔ nɔ. The practical nibii ni esa ni wɔfee, oti komɛi ni wɔfee. Hewɔ Ramadan nɛɛ nɔ, eji nyɔji nɛɛhu yɛ Muslim calendar mli. Ni Ramadan nɛɛ nɔ, Nyɔŋmɔ kɛɛ ekpeleke Ramadan shi, efee Ramadan oti eha Muslims, tamɔ bɔ ni efee lɛ oti eha yinɔ kɛ jamɔi komɛi ni eho lɛ. Koni Muslims lɛ, amɛhiɛ aba Nyɔŋmɔ nɔ, ni amɛnyɛ amɛyuu amɛhe kɛjɛ nifɔŋ kɛ nibii sha he. Ni tsɔɔ akɛ Ramadan nɛɛ, fasting aloo ni ohi ŋmaa, jeee Muslims pɛ abɔ aha. Wɔle hu akɛ shi jamɔi krokomɛi amɛhiɔ ŋmaa. Shi bɔ ni amɛhiɔ amɛŋmaa, etamɔɔɔ bɔ ni Muslims lɛ hiɔ amɛŋmaa. Ni maba no nɔ. Ekɛ nɔ ni ji naagbee, ni ji enumɔ ji, ni obaaya Hajj. Ni obaaya Hajj. Hewɔ Hajj be lɛ, kɛ wɔgbe Ramadan nɛɛ naa, nyɔji enyɔ kɛ gbii 10 sɛɛ, obaana akɛ Muslims lɛ, amɛbaaya Hajj. Ni Hajj nɛɛ ni amɛbaaya, amɛya Nyɔŋmɔ shia, ni amɛyatsu kusum komɛi, ni amɛkɛtsuu amɛhe, ni amɛku sɛɛ, ni amɛba he ni amɛjɛ, ni amɛtee lɛ. Hewɔ mɛni ji Ramadan krɛdɛɛ? Tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ, Ramadan nɛɛ Nyɔŋmɔ efee lɛ oti eha Muslim fɛɛ Muslim ni nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ baanina bo ni oyɛ wala mli, ni bo gbɔmɔ, oje nuu aloo yoo ni ohi ŋmaa gbii 29 aloo gbii 30. Ejaakɛ bei komɛi wɔnaa gbii 29, bei komɛi wɔnaa gbii 30. Ni mɛni ji pɔtɛɛ wɔfeɔ? Enɔ ji, kɛ wɔna nyɔɔŋtsere, ejaakɛ obaanu akɛ shi wɔkɛɛ atao nyɔɔŋ, atao nyɔɔŋ, anako nyɔɔŋ, mɔ ni baakɛɛ ona nyɔɔŋ yɛ biɛ. Esa ni ona nyɔɔŋ, kɛ ona nyɔɔŋ, aloo akɛɛ bo akɛ shi ana nyɔɔŋ, ekɛ obaafee oyiŋtoo. Obaafee oyiŋtoo akɛ shi, oo Nyɔŋmɔ, nyɔɔŋ nɛɛ ebɛ ebanina mi. Miifee miyiŋtoo akɛ shi okɛɛ wɔhi ŋmaa. Ŋmaahilɛ bo nɔ ni okɛɔ nɔ, miifee miyiŋtoo akɛ shi mihi ŋmaa nɛɛ, koni matsuu mihe, koni manyɛ mabɛŋkɛ bo, manyɛ masɔmɔ bo, manyɛ maja bo, ni manyɛ mashɛ bo gbeyei, koni nibii ni okɛɛ wɔkafee yɛ je nɛɛ mli wɔshihilɛ, manyɛ makafee. Hewɔ obaafee oyiŋtoo. Hewɔ agbɛnɛ kɛ ote shi leebi lɛ, ni esa ni ote shi leebi, ejaakɛ ŋmaahilɛ kɛjɛ hulu shitee be kɛyata hulu shinyɔɔ be. Obaate shi leebi, ni obaatao nɔ ko fioo osɔɔ naa. Asumɔɔ ni ote shi ni otao nɔ ko fioo osɔɔ naa. Shi jeee akɛ obaashi fufui ni oye. Obaaye nɔ ko fioo. Kɛ oye nɔ ko fioo lɛ, ekɛ agbɛnɛ kɛyata hulu nyɔɔ shi be lɛ, oyeee nii, onuuu nu, ni kɛ oyɛ hefatalɔ lɛ hu lɛ, onyɛɛɛ okɛ lɛ ana bɔlɛ. Be ni ahiɔ ŋmaa ni ji kɛ leebi kɛyashi hulu shinyɔɔ mli, no ni esa ni okɛ ohefatalɔ na nɔ ko. Ofainɛ, shi kɛ ogbele onaa. Dabi, dabi, dabi. Dabi, dabi, dabi. Dabi, dabi. Dabi, dabi. Shi mɛi komɛi tsɔseɔ amɛhe, ni nyɔɔŋ fɛɛ ebɔɔ mɔdɛŋ akɛ ekana nɔ ko feemɔ fɛɛ tsɔsemɔ. Doctor. Nyɛ. Masumɔ ni ena shɛ ogbala srɔto ni yɔɔ Muslim jamɔ kɛ Kristofoi ajamɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔ Islam jamɔ, kɛ okase lɛ jogbaŋŋ, abaakɛɛ bo akɛ shi Islam lɛ, eshishi ji hejɔlɛ jamɔ. Aloo mɔ fɛɛ mɔ ni ekpo eshi eha Nyɔŋmɔ, koni ana hejɔlɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Hewɔ wɔ Islam jamɔ, wɔnitsɔɔmɔ eko ji, kɛjɛ wɔtsɛ Adam yinɔ. Ni wɔtsɛ Adam lɛ, wɔkɛɔ lɛ akɛ lɛ hu Nyɔŋmɔ gbalɔ eko lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ ewiemɔ eha mɛi pii. Hewɔ Adam nɛkɛ Nyɔŋmɔ kɛ ewiemɔ ha lɛ, ni ebakɛɛ gbɔmɛi adesai, etsɔse gbɔmɛi adesai, ni etsɛ gbɔmɛi kɛba Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Nakai nɔŋŋ wɔ akɛɔ wɔ akɛ Abraham, lɛ hu Nyɔŋmɔ gbɔmɔ ni, Nyɔŋmɔ gbalɔ ni, lɛ hu atsu lɛ ni ebatsɛ Nyɔŋmɔ kɛba, ebatsɛ gbɔmɛi kɛba Nyɔŋmɔ. Nakai nɔŋŋ Moses, wɔ Muslims tsɛɔ lɛ Musa. Musa. Musa ji Moses. Ni Nyɔŋmɔ hu tsu egbalɔ Isa ibn Maryam, ni ji, dabi, Isa, Jesus, son of Mary, Isaac kɛ Ishaq. Isaac kɛ Ishaq. Shi Nyɔŋmɔ hu tsu yɛ Muslim shishinumɔ mli lɛ. Yɛ Muslim gbɛfaŋ, etsɛɔ Yesu akɛ Isa. Isa Anabi. Anabi Isa. Anabi Isa. Prophet Isa. Anabi lɛ gbalɔ. Ewɔ Prophet Anabi Isa. Ni Anabi Isa, atsu lɛ kɛba, lɛ hu ni ebatsɛ gbɔmɛi adesai kɛba Nyɔŋmɔ gbɛ nɔ. Ejaakɛ ona akɛ wɔgbɔmɛi adesai wɔtoi egboi. Ni daa nɛɛ wɔhiɛ hu ekpa nii anɔ. Kɛ akɛ bo wie nɔ, be ni je baatsɛre lɛ, nii lɛ ni akɛ bo wie hiɛ kpa nɔ. Ewɔ gbalɔi, Nyɔŋmɔ tsuɔ egbalɔi kɛbaa ni amɛbakai wɔ akɛ shi esa ni wɔnifeemɔ fɛɛ enyiɛ Nyɔŋmɔ jalɛ gbɛ lɛ nɔ. Ewɔ naagbee gbalɔ ni yɛ Muslim wɔ ni wɔnuɔ shishi ji, naagbee gbalɔ ni Nyɔŋmɔ tsu kɛba ji gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nyɔŋmɔ hejɔlɛ aha lɛ. Ewɔ gbalɔ Muhammad lɛ jeee lɛ kɛ Islam lɛ ba. Gbalɔ Muhammad lɛ efata mɛi ni Nyɔŋmɔ etsu ni akɛ wiemɔ abaha wɔ. Ewɔ wɔ Muslims lɛ wɔkɛɔ akɛ shi gbalɔ Muhammad lɛ, lɛ ji the seal of prophet. Lɛ ebatsi gbalɔi lɛ ni Nyɔŋmɔ etsu lɛ naa, ni yɛ esɛɛ mɔ ko mɔ ko baaa. Gbalɔi lɛ ni Nyɔŋmɔ etsu lɛ, ɛhɛɛ. No hewɔ nɔ enyɔ gbla jɔɔmɔ kɛtee. Aloo ni wɔyɛ gbalɔi babaoo ni akɛɛ nibii ni akpa biɛ. No hewɔ kɛji owiemɔ tsɔɔ nɔ ko akɛ shi Muhammad, gbalɔ Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, Nyɔŋmɔ hejɔlɛ aha lɛ. Nyɔŋmɔ hejɔlɛ aha lɛ. Ni eha, hejɔlɛ aha mɛi ni ba before lɛ hu. Ɛhɛɛ. Bɛ Nyɔŋmɔ hejɔlɛ aha gbalɔ Muhammad. Fɛɛ, nakai. Kɛ mɛi ni tsɔ ehiɛ kɛba, nakai. Ona, ewɔ nɛkɛ gbalɔi nɛɛ, owiemɔ tsɔɔ akɛ nɛkɛ gbalɔi ni wɔyɔɔ amrɔ nɛɛ, bɛ nɔ lɛ, bɛ kɛ makɛɛ shi yɛ amɛ, aloo yakɔ kɛ gbalɔ Muhammad lɛ, lɛ emu gbalɔi lɛ fɛɛ. Nakai. Yɛ wɔ Islam, bɔ ni wɔnuɔ shishi ji, gbalɔi lɛ ni Nyɔŋmɔ tsu kɛba, ni aŋma yɛ Bible lɛ mli, ni aŋma yɛ Torah mli kɛ nibii lɛ, amɛnaagbee ji Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ewɔ kɛjɛ Muhammad sɛɛ, wɔ Muslims lɛ, wɔheee gbalɔ ko gbalɔ ko wɔheee dɔŋŋ. Shi kɛ mɔ ko ni ehiɛ egbalɔ ni ehe eyi lɛ, no lɛ mɔ lɛ ni, shi wɔ, wɔheee gbalɔ ko gbalɔ wɔheee dɔŋŋ. Difference ko de akɛ Bible lɛ he ko wie akɛ, naagbee gbii amli. Nakai. Wɔbihii kɛ wɔbiyei baagba. Nakai. Wɔ, nakai. Fɛɛ kwɛ, naa Nyɔŋmɔ nɔ tsuɔ. Nakai, nakai. Ewɔ, shi no etsɔɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ nyɛɛɛ ni ekɛ mɛi awie. Ewɔ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ baanyɛ etsu. Jeee akɛ etsu amɛ gbalɔi. Shi ebaanyɛ ekɛ amɛ ana shramɔ. Ebaanyɛ ekɛ amɛ ana shramɔ. Ewɔ people can get inspiration from God. Shi wɔ wɔtsɛɛɛ amɛ akɛ gbalɔi. Shi okɛɛ mɛni ji difference? Mɛni ji srɔto ni yɔɔ Islam kɛ Kristo jamɔ teŋ? Ona akɛ ni miwie ŋkɛɛ Anabi Isa, ni ji gbalɔ Isa. Ewɔ Muslim gbalɔ, yes, gbalɔ Yesu. Ewɔ Muslims lɛ wɔhemɔkɛyeli ji ni wɔjamɔ damɔ Nyɔŋmɔ kome too nɔ. Ni Nyɔŋmɔ kome too lɛ ni wɔjamɔ damɔ nɔ, ekɛɔ akɛ kɛ nɔ ko nɔ ko akapɛtɛ nɛkɛ Nyɔŋmɔ nɛɛ he. Nyɔŋmɔ lɛ ji Nyɔŋmɔ. Lɛ ji ekome. Ni esɛɛ nɔ ko nɔ ko bɛ. Ewɔ efeɔ wɔ bɔ ni wɔnuɔ shishi ji, kɛ Kristofoi kɛɛ akɛ shi Nyɔŋmɔ, Jesus lɛ, lɛ ji Nyɔŋmɔ, ni lɛ ji Nyɔŋmɔ Bi, ni lɛ ji Mumɔ Krɔŋkrɔŋ, ni ji Trinity lɛ, Muslims lɛ, amɛ wɔkɛ tsuuu nii. Ejaakɛ wɔfeɔ akɛ shi bɛ okɛ nɔ ko miipɛtɛ Nyɔŋmɔ ni atsɛɔ lɛ shirk. Shi nɔ ni oyɔɔ nɛɛ, biblical ŋmalɛkpɔi ko yɛ ni ema nɔ mi akɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ kɛ Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ. Ona, ni mɛi fɛɛ amɛnifeemɔ, they move together. Okay. Akɛ, ona, no hewɔ, ana amɛ etee nɛɛ akɛ mɔ kome. Bo onɔ, ohemɔkɛyeli ni. Nakai. Shi yɛ Kristo jamɔ. Nakai. Nakai. Shi kɛjeee nɛkɛ, ni abaakɛɛ Nyɔŋmɔ, kɛ Nyɔŋmɔ Bi, wɔbaana akɛ Koran nɛɛ diɛŋtsɛ ekɛɔ akɛ shi, nyɛkɛ Kristofoi lɛ nyɛmimɛi ji nyɛ. Ni nyɛkɛ Jewfoi lɛ nyɛmimɛi ji nyɛ. Ejaakɛ mitsu gbalɔ lɛ ni bafee Jewfoi ajamɔ, ni mi nɔŋŋ tsu gbalɔ lɛ ni ebafee. Ehewɔ Muslims kɛ Christians lɛ, kɛjeee Trinity lɛ, kɛ incarnation, kɛ nɛkɛ teachings komɛi, obaana akɛ Islam kɛ Christianity lɛ, kulɛ amɛnyiɛ lɛ. Yɛ anɔkwale mli lɛ, Kristofoi kɛ Muslimfoi fɛɛ, gbɔmɛi komɛi ji. Nakai. Ejaakɛ shi, kɛji nyɛkwɛ Abraham be amli. Alayhi salam. Eshɛ be ko ni Sarah nyɛ afɔ, akɛ ekɛ ebaawa ha lɛ. Nakai. Ona, ni abaawa lɛ mli Ishmael sɛshibii jɛ. Ni lɛ mli Ishmael, anaa Ishmael. Ishmael. Ni Ishmael sɛshibii ji Muslims. Muslims lɛ. Ona nii lɛ. No hewɔ Isaac sɛshibii. Nakai, kɛ Ishmael. Ishmael sɛshibii. No ji ŋmɛnɛ nɔ ni hejɔlɛ bɛ Middle East lɛ. Ejaakɛ a-play tsɛ Abraham gboshinii aa. Minyɛ awo. Minyɛ. Ani nɔ ko pɔtɛɛ yɛ ni sa akɛ nuu aloo yoo afee aha ehe fatalɔ yɛ Ramadan be ni ahiɔ ŋmaa nɛɛ mli? Yoo, minyɛ. Ona, yɛ Islam gbɛjianɔtoo naa, nɔ fɛɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ, tamɔ akuranshi lɛ ni mitsɛ nɛɛ, ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ akɛ shi wɔfee lɛ, ekɛɛ nuu afee, yoo afee. Ehewɔ obaana akɛ shi nuu sɔleshienumɔ jenamɔ, yoo sɔleshienumɔ jenamɔ. Yoo yaa Hajj, nuu yaa Hajj. Ehewɔ Ramadan nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ, nuu fee Ramadan, yoo miifee Ramadan. Mɛni esa ni nuu afee aha yoo? Mɛni esa ni yoo afee aha? Mɛni tsɔsemɔ nyɛnaa kɛjɛ Ramadan nɛɛ mli? Kɛ ona tsɔsemɔ ni yɔɔ Ramadan nɛɛ mli lɛ, no obaana nɔ ni ofee oha ohe fatalɔ. Mɛni tsɔsemɔ yɔɔ Ramadan nɛɛ mli? Shi mlai pɔtɛɛ ko bɛ ni akɛshwie shi yɛ Islam gbɛjianɔtoo anaa akɛ, kɛshɛ Ramadan be nɛɛ, esa ni be ni abaagbele naa, onyɛ ohe mama enyɔ loo etɛ aha ohe. Ebɛ lɛ naa. Ebɛ lɛ nakai. Shi kɛ bo diɛŋtsɛ ole the inner dimension of Ramadan, kɛ bo diɛŋtsɛ ole Ramadan nɛɛ, nɔ ni pɔtɛɛ ni etsɔɔ, ni etsɔseɔ, ni onu shishi lɛ, ekolɛ jeee mɔ ko baakɛɛ bo akɛ shi agbe Ramadan naa. Nyɔŋmɔ duromɔ kɛ mɔbɔ naa, wɔnyɛ wɔfee gbii 29 kɛ 30. Esa ni wɔda Nyɔŋmɔ shi. Miwu, mihe handkerchief bibioo nɛɛ miha bo ni mikɛda bo shi. Miwu, masɔle maha bo ni Nyɔŋmɔ aha wɔgbalashihilɛ nɛɛ eya nɔ. Ehewɔ ehe hiaa akɛ shi oyahe mama, oyahe eraser, oyahe nɛkɛ. Nɔ ni bo o-feel akɛ shi okase yɛ Ramadan nɛɛ mli, ni bo nuu o-feel akɛ okɛbaaha oŋa ni efee sɛɛnamɔ eha lɛ, obaanyɛ ofee. Nakai nɔŋŋ yoo hu ebaanyɛ efee. Obɛ mla ko efiii bo. Mla ko efiii bo. Shi it's a moral mla. Moral mla fɔ ni bo diɛŋtsɛ ofee lɛ jogbaŋŋ. Yoo, doctor, masumɔ ni wɔgba sane fioo yɛ zakat. Aloo jeee zakat? Zakat. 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 Ekpakpa feemɔ yɛ be nɛɛ. Sadaka. Salaka. Sadaka. Mile akɛ nyɛ mla ko ni biɔ akɛ shi ojie oninamɔ mli fã ko oyaha ohiafoi. Wɔyɛ, ona akɛ ni mikɛɛ akuranshi yɛ. Dabi, dabi, bɔ ni oyɔɔ nakai nɔŋŋ, shi ayɛ difference fioo yɛ mli. Wɔyɛ zakat, efata akuranshi ahe. Efata oti ahe, etamɔ ni obaasɔle, ni obaafee azimi, zakat. Ni zakat lɛ, bo ni ona ninamɔ ko, ni ninamɔ nɛɛ ehi shi afi ni ekwɛ otako he, esa ni ojie emli eko ni okɛyaha zakat fund. Ni zakat fund nɛɛ, tsɔɔ mɛi ni yeɔ nɛkɛ shika nɛɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ yeɔ nɛkɛ shika nɛɛ. Ni akɛha amɛ. Hewɔ once ni otsɔ nuu aloo otsɔ yoo ni ona odɛŋ ni eko eshwɛ, esa ni onyɛ ojie eko ni okɛha eko lɛ mɔ ko ni bɛ eko, no ji zaka. Ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ etsɔɔ bɔ ni afee lɛ. Shi efeɔ mi akɛ nɔ ni oyɔɔ sadaka. Sadaka lɛ no hu obaajie nɔ fɛɛ nɔ ni oyɔɔ ni okɛha mɔ ko ni bɛ eko. Ni no lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni bo osumɔɔ ni ojie lɛ, obaanyɛ ojie. Anytime ni osumɔɔ ni ojie lɛ, obaanyɛ ojie. Mɔ fɛɛ mɔ ni osumɔɔ ni okɛha, obaanyɛ okɛha. Ni jeee shika pɛ, obaanyɛ oha shika, obaanyɛ oha mama. Nɔ fɛɛ nɔ kɛ okwɛ ni oha ni eyɛ fɛo. Ni gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekɛɛ ni obaaŋmɔ otsɔɔ mɔ ko, no hu sadaka ni. Hewɔ enɛɛmɛi lɛ asumɔɔ ni daa nɛɛ ofee. Hewɔ blɔfo kɛɛ you have to be generous. You have to be generous. Jeee nikee pɛ. Jeee nikee pɛ. Shi obaajie suɔmɔ nakai. Suɔmɔ ko jeee ni okɛmɔ ni. Dabi. Shi opue, ona mɔ ko hiɛ ni hiɛ bɛ. Nakai. Nakai. Okɛ ŋmlɔ baakpee lɛ. Nakai. Obi lɛ akɛ mɛni feɔ bo, mɛni manyɛ mafee maha bo. Ofua lɛ, okɛ lɛ wie, oha lɛ tsui fɛɛ. Sadaka. Ɛhɛɛ. Sadaka. Wɔ, no yɛ. Kɛ ofeɔ ŋkɛ toɔ Kristofo anɔ. Nakai. Yɛ ŋmalɛ ko kɛɛ gbelemɔ odɛŋ oha mɔ ni bɛ nɔ ko. Nakai. Kɛji Nyɔŋmɔ ejɔɔ. Nakai. Nakai ji nyɛnɔ. Nakai. Nakai. Nakai kɛkɛ. Nakai. Ekɛɛ onii ni ona. Nakai. Ha mɛi eko. Nakai. No ji wɔkɛɛ gbelemɔ odɛŋ oha mɔ ni bɛ nɔ ko. Kɛji Nyɔŋmɔ ejɔɔ. Nakai. Ni nɔ ni hewɔ ni eba lɛ nɛkɛ, especially zakat lɛ. Zakat lɛ, no lɛ, blɔfo kɛɛ is obligatory. Obligatory. Zakat lɛ, doo esa ni ofee. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ eka bo ekwɛ akɛ shi oninamɔ ni ona, jeee bo oninamɔ ni. Nyɔŋmɔ ninamɔ ni. Nyɔŋmɔ ni ebɔ jeŋ ni eha bo jwɛŋmɔ. Akɛma bo. Akɛ jwɛŋmɔ ema bo. Ni jwɛŋmɔ akɛ yɛ nii yɛ jeŋ nɛɛ mli. Hewɔ jwɛŋmɔ ni akɛha bo lɛ, no nɔ odamɔ, no okɛna nii ni Nyɔŋmɔ ebɔ omo lɛ. Hewɔ nii lɛ oninamɔ jeee bo onɔ, Nyɔŋmɔ, blɔfo kɛɛ ultimately it is for God. Hewɔ ni Nyɔŋmɔ nɔ ni, Nyɔŋmɔ nɔ ŋkɛɛ bo akɛ miha bo, ŋkɛɛ agbɛnɛ jiemɔ eko ni okɛ, ni wɔbaakwɛ akɛ obaanyɛ ojie lo. Ejaakɛ wɔ gbɔmɛi adesai lɛ, wɔsumɔɔ ninamɔ, aka bo akwɛ. Wɔbaana akɛ mɔ ko ni esumɔɔ ni ejie. Ejaakɛ wɔ gbɔmɛi adesai wɔmiitamɔ daa nɛɛ wɔna, ni mɔ ni hiɛ po, mɔ ni bɛ eko po wɔtaoɔ ni wɔhe enɔ, wɔfata wɔna. Nakai. Eko, eko ma shi, eko ba shiɔ. Nakai, nakai. Yoo, doctor. Minyɛ. Sɛɛ kpɛ ni yɔse nɔ ko. Ŋkɛɛ hiɛ fɔ shi ni mina nɔ ko ni mile kɛji abaanyɛ afee nɔ ko yɛ. Nɔ ni yɔse ji, kulɛ wɔduɔ ŋmaa. Ni wɔfaa ŋmaa dani nyɛ nifeemɔ baa nɔ. Aloo nyɛ nifeemɔ baa, ni ji Ramadan nifeemɔ baa. Dani Gamɛi anɔ ŋmaa dumɔ kɛ nibii. Shi sɛɛ kpɛ ni mina akɛ kɛ fɛɛ baagbe be kome mli. Wɔle akɛ kɛ nyɛgbe naa, nyɛnyaa, nyɛgbɛ nyɛnyaa, wɔnyɛnyaa. Shi kɛ eyaba lɛ nakai ni wɔkɛ wɔ ebote sɛɛ tsuiŋ amli. Ni amɛbote nibii amli asɔle aha maŋ kɛ nii hewɔ ayɛ kpoo feemɔ mli. Shi nakai be lɛ nyɛ hu nyɛgbe nyɛŋmaa dumɔ, nyɛ Ramadan nɛɛ nɔ, nyɛŋmaa yi lɛ nɔ, ni nyɛnya, kɛ fee nakai eyafeɔ nɔ aloo nakai. Bɔ ni owie nakai. Shi ona, Muslims lɛ, amɛ-use-ɔ nɔ ni ji lunar calendar. Ni ji nyɔɔŋ ji nɔ ni amɛfeɔ amɛ calendar. Ni ordinary calendar, Gregorian calendar. Ni kɛ oyɔse lɛ, obaana akɛ shi wɔ Ramadan be lɛ, egbeee January every time, aloo February, aloo March, bɔ ni December wɔle akɛ Christmas. Shi Ramadan lɛ, etsakeɔ, ebaanyɛ Ramadan agbe January, another time lɛ ebaagbe April, another time lɛ ebaagbe March. Ona, ni no diɛŋtsɛ ehi ha Muslims lɛ, ejaakɛ kɛ eyagbe gbi nyɔɔŋ kome nɔ ni ji December, obaana akɛ mɛi ni yɔɔ tamɔ ablotsiri gbɛ, Finland, mɛi komɛi baa-fast aahu. Mɛi komɛi lɛ hu baa-fast bibioo. Shi ni efee luna, ona akɛ etsakeɔ. Hewɔ seasons lɛ hu tsakeɔ with the Ramadan. Hewɔ obaanyɛ ona oyɛ England ni eko ebaagbee winter, another time ebaagbee summer. Hewɔ nakai nɔŋŋ yɛ Ghana, obaana akɛ bei komɛi ekɛ Hɔmɔwɔ aloo ŋmaadumɔ ba clash-ɔ. Ekɛ Blonya ko clash. Bei komɛi ekɛ, ni bei komɛi ekɛ Easter hu clash. Ejaakɛ etsakeɔ. Ni yɛ Nyɔŋmɔ nilee mli lɛ, eje gbɛ efee lɛ nakai. Shi kɛ wɔmiiba hetoohamɔ, kɛ agbe Eid lɛ naa, Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔnya. Ni Nyɔŋmɔ etsɔɔ wɔ bɔ ni anya aha. Hewɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ akɛ wɔnyamɔ mli lɛ, wɔjie Nyɔŋmɔ yi. Hewɔ obaana akɛ ni wɔmiiya ni wɔyasɔle, ni wɔgbe sɔlemɔ naa fɛɛ, nɔ ni nɔ ni esa ni eka onaa ji, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Aloo Allahu Akbar, Allahu Akbar, wɔmiikanfo Nyɔŋmɔ, ni wɔmiijie eyi. Kɛ Nyɔŋmɔ kanfomɔ. Kɛ eyijiemɔ, kɛ shidaa wiemɔ. No ji nɔ ni akɛɛ wɔ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Nyɔŋmɔ da, Nyɔŋmɔ da, Nyɔŋmɔ ko bɛ fe bo. Nyɔŋmɔ, bo ji mɔ ni wɔkanfoɔ, ni wɔjieɔ yi, ni wɔdaa, bo ji agbo. Nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔfee nɛ. Shi moŋ ni ohi ŋmaa nyɔɔŋ ko mli lɛ, akɛɛ akɛ shi onya fioo, obaanyɛ oho nii fioo, ni kɛ oho nii ni oye lɛ, akɛɛ jwɛŋmɔmɛi ni yɔɔ okutsei amli. Hewɔ okutsei amli bo Muslim, ohi ŋmaa 30 days. Ŋmɛnɛ ogbele onaa, oda Nyɔŋmɔ shi akɛ shi Nyɔŋmɔ kɛ nyɔɔŋ nɛɛ eha bo. Ejaakɛ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ nɔ akɛɔ wɔ akɛ shi Nyɔŋmɔ kɛ wɔnɔtɔmɔi keɔ wɔ. Nyɔŋmɔ eŋaa hell, ni Nyɔŋmɔ efiɔ abonsam. Ona, hewɔ Nyɔŋmɔ emɔbɔnamɔ kɛ wɔheshai ni ekɛbaake wɔ, no ji oti ni yɔɔ nyɔɔŋ nɛɛ mli. Hewɔ onɔ fɛɛ nɔ, obi Nyɔŋmɔ faikpamɔ, obi Nyɔŋmɔ ni ekɛ eshai ake bo. Agbɛnɛ obi Nyɔŋmɔ ni ena bo mɔbɔ. Wɔ esa nɔ ko nyamɔ ba. Nakai. Hewɔ akɛɛ kɛ onya, kɛ ogbe naa diɛŋtsɛ ni onya, daa Nyɔŋmɔ shi. Jiemɔ Nyɔŋmɔ yi. Kanfo Nyɔŋmɔ. Mɛi ni yɔɔ okutsei amli lɛ, nɔ ni ona, ha amɛ eko ni amɛye, ni mɔ fɛɛ mɔ ana. Shi aŋmako yɛ he ko akɛ oyafee party, ni owo change omashi, ni otsi skit, ni abata, ni afee gbungbuŋ kɛ gbangbaŋ. Aŋmako yɛ he ko. Hewɔ bei pii lɛ wɔkɛɔ amɛ akɛ shi bei komɛi kɛ okwɛɛɛ ni ahi, onyamɔ ekɛ bo baaya loo. Hewɔ kɛ obaanya, esa ni ole bɔ ni onya oha. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ ekɛɔ wɔ ni etsɔɔ wɔ su kɛ baŋ komɛi ni wɔhi, kɛ nɔ ni esa ni wɔjie wɔhe kɛjɛ mli. Hewɔ obaana akɛ shi akpeleke nyɔɔŋ nɛɛ nɔ, so that you may learn self-restraint. Koni onyɛ oyuu ohe kɛjɛ nibii amli. Hewɔ Ramadan nɛɛ mɛni etsɔɔ bo? Oyeee nii kɛjɛ leebi kɛyata gbɛkɛ. Onuuu nu kɛjɛ leebi kɛyata gbɛkɛ. Ni tamɔ bɔ ni miwie, kɛ oyɛ ŋa aloo oyɛ wu lɛ, leebi kɛyata gbɛkɛ, onyɛɛɛ okɛ lɛ ana nɔ ko. Mɛni etsɔɔ bo? Bo gbɔmɔ, hɔmɔ baaye bo. Mɔ ko nyɛŋ ekɛɛ akɛ shi kɛ ehe hi ŋmaa, hɔmɔ yeee lɛ. Mɔ ko bɛ ni abaakɛɛ atswa 11 o'clock, 12 o'clock lɛ, emusuŋ gbɛ, hɔmɔ miiye lɛ, kuma miiye lɛ. Shi Nyɔŋmɔ hewɔ ni ebaanyɛ eyatee, ni enu nu lɛ, Nyɔŋmɔ hewɔ etee, shi ebaamɔ mli. Hewɔ ole bɔ ni ji kɛ hɔmɔ ye mɔ ko. Hewɔ kɛ ona mɔ ko ni ekwɛ yɔɔ hiɛ mli ni hɔmɔ miiye lɛ, ole bɔ ni eyɔɔ, obaanyɛ owamɔ. Jeee no pɛ, akɛɛ akɛ shi jeee niyenii ni oyeee, jeee nu lɛ ni onuuu. Onaabu lɛ, ekawie wiemɔ sha. Otoi lɛ, ekanu wiemɔ sha. Ogugɔ lɛ, ekafu nɔ ko sha. Onine lɛ, ekafee nɔ ko sha. Onane lɛ, ekafee nɔ ko sha. Hewɔ beni oyeee nii ni onuuu nu lɛ, oniji kɛ onaji amɛ hu amɛhi ŋmaa. Eshishi ji, nibii sha yɛ Ramadan nyɔɔŋ mli, esa ni obɔ mɔdɛŋ ni ogu, ni oju. Obaahi shi yɛ krɔŋfeemɔ mli. Yoo, bɛ, mafee akɛ nikasemɔi pɔtɛɛ komɛi jɛ ni loo, eko. Shi mɛni nikasemɔi krokomɛi yɔɔ, aloo sɛɛnamɔi ni kɛ wɔhi ŋmaa nɛɛ wɔdo naa, wɔnine baashɛ? Sɛɛnamɔ ni kɛ wɔhi ŋmaa nɛɛ ni wɔnine baashɛ nɔ ji, wɔkɛ Nyɔŋmɔ teŋ. Wɔtsa kpaa kɛ Nyɔŋmɔ teŋ, obaana akɛ ebaafee krɔŋŋ. Kɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ, Ni kɛ okɛ Nyɔŋmɔ teŋ tsakpaa fee krɔŋŋ, onaa akɛ Nyɔŋmɔ jɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ekɛ ejɔɔmɔ woɔ onɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Hewɔ Piety, obaashe o-Nyɔŋmɔ gbeyei. Obaasumɔ, ni nibii nɛɛ fɛɛ blɔfo kɛɛ they have implications. Fɛɛ etɛŋtrɔ kɛya. Kɛ osumɔɔ Nyɔŋmɔ, osumɔɔ onaanyo. Ejaakɛ ona onaanyo kɛ onyɛmi akɛ Nyɔŋmɔ bi. Hewɔ esa ni ohi shi, okɛ lɛ shihilɛ afee fine. No hewɔ mɛi pii feɔ sadaka during the month of Ramadan nɛɛ. Mɛi pii feɔ nibii ni amɛkɛ amɛnyɛmimɛi kɛ amɛnanemɛi, ebaaha lɛ niyenii ni eye, ebaaha lɛ shika, ebaafee nɛkɛ, because etaa ni ana akɛ mɛnɛ minyɛmi ni. Hewɔ Ramadan nɛɛ nɔ pɔtɛɛ ni etsɔɔ ji su kɛ baŋ ni okase yɛ Ramadan nɛɛ mli lɛ. Esa ni agbɛnɛ nyɔji 11 lɛ ni eshwɛ yɛ ohiɛ, onyɛ oyiwo ohe kɛjɛ bɔlɛnamɔ mli. Okabɔ ajwamaŋ. Okabɔ ajwamaŋ. Asumɔɔɔ ni anu kɛ toi. Omale, ejaakɛ esaaa ni obaamale. Hewɔ blɔfo kɛɛ, you take an introspection of yourself. Obaakwɛ bo diɛŋtsɛ omli, ni ofee gbɔmɔ adesa, ni ofee heloo nɛɛ, by all means, shi ko yɛ ohe. Ni otsake nɛkɛ nii nɛɛ, ni kɛ onyɛ otsake nɛkɛ nii nɛɛ, esa ni obɔ mɔdɛŋ ni agbɛnɛ gbii lɛ ni eshwɛ yɛ ohiɛ, onyɛ ohi shi yɛ krɔŋŋ mli. Hewɔ Ramadan nɛɛ, nikasemɔ kroko ni wɔna yɛ wɔsanegbaa nɛɛ mli ji, kɛji agbe ŋmaahilɛ naa, oye gbɛjianɔtoo ni yɔɔ mli lɛ nɔ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Mileage lɛ ni yɔɔ okɛ Nyɔŋmɔ teŋ lɛ, e-decrease, eba. Ekolɛ ni okɛ Nyɔŋmɔ teŋ lɛ tamɔ 20 miles. Nakai. Shi kɛji ohi shi jogbaŋŋ, dromɔ naa, abaakwɛ ni agbɔ nɔ kwraa, koni eba shi. Nakai, nakai. Doctor. Minyɛ. Mile akɛ osumɔɔ oblahii kɛ oblayei asama. Nakai. Masumɔ he ni wɔshɛ, oŋɔ ŋaawoo, oŋɔ oblahii. Yoo. Oblahii kɛ oblayei. Efeɔ mi akɛ shi ŋmaahilɛ nɛɛ, Ramadan nyɔɔŋ nɛɛ ni wɔyɔɔ mli lɛ, wɔkɛɛ nyɔɔŋ krɔŋŋ. Ni Nyɔŋmɔ mɔbɔnamɔ yɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli. Ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ nibii pii ni wɔfeɔ, wɔte shi maŋkɛ, wɔmiisɔle, wɔmiikanfo lɛ, wɔmiija lɛ, wɔmiifee dua, wɔmiibi lɛ nibii pii, ni wɔhemɔkɛyeli ji ebaaŋma nɛkɛ nibii kpakpai nɛɛ fɛɛ eha wɔ. Wɔhemɔkɛyeli hu ji wɔ efɔŋ kɛ wɔ eshai ni wɔfee, ebaatsumɔ nɛkɛ fɛɛ eha wɔ, ni ebaaha wɔfee krɔŋŋ ekoŋŋ. Hewɔ kɛ nɛkɛ ji sane lɛ, belɛ esa ni wɔŋmɔ wɔyiŋ kpɔ akɛ shi kɛyaa nɛɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni nibii ni Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔfee lɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔfee. Nibii ni Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔkafee lɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔkafee. Ejaakɛ kɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ ofee nɔ ko lɛ, Nyɔŋmɔ le akɛ ekpakpa ni obaafee lɛ, ehi ha bo, ni ehi ha mɔ ko, ni ebaahi eha jeŋ fɛɛ. Hewɔ oblantai ni miiba, wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔye mlai anɔ. Ejaakɛ obaana akɛ Ramadan nɛɛ mla nɔ oye. Hewɔ wɔkɔ lɛ akɛ wɔ akutsei amli lɛ, kɛ wɔyɛ akutsei amli lɛ, ni awo mla, bɔ ni wɔnyɛ Ramadan, wɔye mla anɔ, wɔ akutsei amli lɛ hu, wɔye mla anɔ nakai nɔŋŋ. Ghana, wɔye mlai anɔ nakai nɔŋŋ, kɛ akɛɛ kaafee lɛ, kaafee. Ni kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔye mlai anɔ, ni wɔyiu wɔhe kɛjɛ nifɔŋ mli lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔbaana akɛ wɔ akutsei amli, wɔmaŋ kɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔbaana hejɔlɛ. Ni hejɔlɛ ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔtaoɔ. Kɛ hejɔlɛ bɛ, obaana akɛ nɔyaa baa. Hewɔ nɔ ni makɛɛ oblantai nɛ. Wɔ wɔ onukpai, wɔ wɔfata he ko, hewɔ eya kɛha wɔ fɛɛ. Enɛ lɛ yoo fɔ yoo ewo ŋaa. Anyɛmi, kɔɔnɔ yɛ mli. Wɔbii, wɔsumɔɔ nyɛsane waa diɛŋtsɛ. Ni naa anyɛmi, anyɛmi nɛɛ, wɔsɛɛ, wɔbaashi wɔsɛɛ wɔha nyɛ. Ni wɔkɛji mlai ni awo yɛ akutsei amli kɛ nibii ni nyɛkɛtsuuu nii lɛ, bɛ wɔsɛɛ ŋmɛ wɔmaŋ Ghana yaa. Minyɛmimɛi Muslim oblahii kɛ oblayei, kɛ oblahii kɛ oblayei krokomɛi, nyɛkɛ wɔnyɛ wiemɔ atsuɔ nii. Doctor, dani wɔbaakpala sɛɛ, masumɔ ni Muslim wiemɔ ko ŋɔɔ minaa waa, masumɔ ni otsɔɔ mi shishi dani. Kɛɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Obɔ mɔdɛŋ, أعوذ بالله. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Oh. Nyɔŋmɔ, miibɔ abo yɛ omli kɛjɛ abonsam he. Abonsam naa mli kɛba oŋɔɔ. Miibɔ abo yɛ oŋɔɔ. Miibɔ abo yɛ oŋɔɔ koni abonsam akana mihegbɛ. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni Muslim baafee lɛ, ejeɔ shishi kɛ enɛ. A'udhu billahi mina shaitani rajim. Be wɔbii oblahii kɛ oblayei. Naagbee wiemɔ ni wɔkɛhaa nyɛ ji, a'udhu billahi mina shaitani rajim. Obɔ mɔdɛŋ. Nyɛhaa wɔjoa foi kɛjɛa je nɛɛ mli yakayaka, nibii ni sɛɛnamɔ bɛ he. Atɔ shika ni ana shika ŋmɛnɛ nɔŋŋ. Enɛ sa ni gbɔmɔ atsɔ, etsɔ ni ena shika nɔŋŋ. Wɔnyɛ Doctor Rabiatu Ama kɛɛ, a'udhu billahi mina shaitani rajim. Ekɛɛ wɔ fɛɛ wɔjo foi kɛshi mli, ni wɔhi shi jogbaŋŋ, ni wɔsɛɛ wɔnyɛ wɔkwɛ maŋ nɔ kɛ yinɔ bii nɛɛ eshi ni amɛkpe. Doctor Rabiatu Ama, miida bo shi onu. Miida bo shi waa diɛŋtsɛ. Naa Nyɔŋmɔ alɔ husu amli eha bo ee. Be fɛɛ be ni obaaje bu lɛ, eha ni ona nu ni oyɛ ni onu. Koni eha toiŋjɔlɛ ahi oshia mli be fɛɛ be. Miibi enɛ yɛ Nyɔŋmɔ gbɛi amli. Ni wɔbɛ, minyɛmimɛi ni kwɛ wɔ, titri minyɛmimɛi Ga-Dangme bii. Ŋmɛnɛ wɔnyɛ ebagbala nibii amli eha wɔ jogbaŋŋ. Wɔnyɛmimɛi Muslimfoi lɛ, nyɛmimɛi ji amɛ, Abraham sɛshibii ji amɛ. Wɔjɛ Isaac nɔ mli, ni amɛjɛ Ishmael nɔ mli. Shi tsɛbii yabii, tsɛbii yabii. No hewɔ wɔ fɛɛ nyɛmimɛi ji wɔ. Nyɛhaa wɔhia shi ni efee akɔnɔ. Wɔmiibi Yehowa dɛŋ jɔɔmɔi fɛɛ wɔha nyɛ. Duromɔ kɛ mɔbɔnalɛ fɛɛ wɔha nyɛ. Yɛ nyɛ Ramadan be nɛɛ amli, nɔ fɛɛ nyɛkɛshwie nyɛhiɛ, Naa Nyɔŋmɔ aha nyɛnine ashɛ nɔ. No hewɔ wɔtee, ni wɔbakpeleke shi shweshweeshwe. Wɔkɛɛ Asɛnta. Nyɛmimɛi Asɛnta. Wɔkɛɛ Asɛnta. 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 Kakaji mulu. Asɛnta. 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 Kakaji mulu. Asɛnta.